Kitab taharah utawi iku kitab nerangno taharah. Faslun utawi iku pasal suwiji. Alamatul bulughi utawi pira-pira tengere balik. Salasun iku ana telu. Tanda-tandane balik iku ana telu. Apa iku tamamu khamsa asrata, rupane sempurnane 15. Sanatan apane taune. Jadi tanda-tanda balik itu ada 3. Pertama apa? Pertama itu sempurnanya umur 15 tahun. Fi zakaria ing dalem wong lanang wal unsa lan wong wadon. Dadi lek wong wadon iku mau kok wis umur 15 tahun, maka wong wadon iku utawa wong lanang iku mau wis balik senajan durung metu manine. Eling-eling. Jadi di sini balik itu sebab umur. Ingat balik itu sebab umur. Misalkan dia umur 16 tahun tapi kok belum keluar maninya, tetap apa? Tetap balik. Jadi balik itu ada kalanya sebab apa? Sebab umur. Kemudian wal ihtilamu lan ngipi metuman. Fi zakaria dalam wong lanang wala unsalan wong wadon. Litis isinin kedue umur 9 tahun. Jadi kalau sudah umur 9 tahun dia itu kok mimpi basah, tegese mimpi metu mani. Jadi nalikane turu ngipi enak, mimpi metu mani, akhirnya didelok metu tenan manine. Mongko kok jadi balik. Jadi lek metu mani, bagaimanapun caranya keluar mani tetap dikatakan balik, walaupun balik mau kepeksa. Ngerti kepeksa? Ya dipaksa min metu akhirnya balik. Jadi umur 9 tahun ya, umur 9 tahun kok ditokno manine, sengaja ditokno manine, maka wong iku apa bocah iku mau bakal jadi balik senajan sengaja. Ditokno sengaja pengen metu ngono. Ya tetep balik. Ana apa ora sing ngene ya ana. Dadi wong balike kepeksa iku ana. Jadi wong apa istilah bocah iku balike kepeksa ya ana. Dadi metu manine sebab kepeksa, akhirnya ya balik. Jadi kalau umur 9 tahun kok dia itu keluar mani, ada istilahnya mimpi basah, maka dia dikatakan orang balik. Tapi kalau umurnya itu kurang dari 9 tahun, maka tidak balik. Misalkan umur 7 tahun kok keluar mani, maka di sini tidak balik. Sebab apa? Sebab ada syarat yaitu umur 9 tahun baru keluar mani. Misalkan kalau sebelum 9 tahun nggak keluar mani, maka bukan dikatakan balik. Syaratnya harus 2, yaitu umur 9 tahun dan keluar mani. Wala haidulan haid fil unsa ing dalem wong wadon litis isinin litis isinin kedue umur 9 tahun. Jadi wong wadon lek umur 9 tahun kok wis metu haid, darah haid, maka dikatakan wong wadon iku mau wis balik. Jadi balik iku ana kalane sebab umur, ana kalane sebab metu mani, tur ana waktune. Mari ngono khusus karo wong wadon iku apa? Yaitu haid. Lek wong wadon iku kok wis haid berarti dia itu sudah apa? Sudah dikatakan balik. Dan haid itu biasanya umur 9 tahun. Kalau kurang dari 9 tahun bukan dikatakan darah haid, tapi dikatakan darah fasad atau darah istihadah. Maka dia belum balik, tapi masih dikatakan sobiyah, bocah cilik. Itu tanda-tanda balik. Misalkan begini, misalnya bocah iku mau sengaja ate ngetokno mani, sengaja nalikane ate metu ditahan, dicekeli ditahan. Apa hukumnya? Perbedaan, ada yang mengatakan sudah balik, ada yang mengatakan belum balik. Tapi yang utama tetap dikatakan balik. Jadi misalnya sengaja ate ditono manine, ya wis umure misalnya, tapi ditahan, padahal sudah mau keluar. Istilah wis di mana ngono, tapi ditahan, dicekel, maka tetap dikatakan bocah tadi itu dikatakan balik. Sebab sudah keluar mani, wis ngerasa karek metune, tapi ditahan, dicegah. Bisa apa enggak? Biasanya kan bisa, ya kan?
ate metu mani dicegah. Biasanya men gak metu ana ora ada yang seperti itu. Maka tetap dikatakan orang tadi itu balik. Jadi kalau orang itu sudah balik, ya istilah sudah balik, ya maka dia itu punya kewajiban sholat, kewajiban untuk puasa. Sing MTS mau piro biasanya? Wis balik burung sing MTS. Wis metu manine burung. Wis balik burung. Burung. Ya masa baliknya kepeksa aja sampai ya. Jadi kalau orang itu sudah balik, maka dia itu kewajiban melaksanakan syariat Islam. Begitu juga walaupun sebelum balik itu namanya tamyiz. Umur tamyiz itu biasanya umur 9, umur 7 itu biasanya sudah tamyiz. Ya seperti itu Kausar 7 tahun sampai 9 tahun itu namanya tamyiz, sebab sudah bisa makan sendiri, sudah bisa bersih sendiri, sudah mandi sendiri. Ketika ditanya bisa jawab, ketika disuruh biasanya sudah bisa. Ini namanya tamyiz. Tamyiz itu mengerti. Maka anak yang sudah tamyiz itu wajib kita ajari atau kita suruh untuk sholat. Hukumnya wajib, orang tua pun wajib. Orang tua itu wajib menyuruh anak yang sudah tamyiz untuk apa? Untuk ibadah. Tapi orang tua juga harus apa? Mengajarinya. Ojo di kongkon tok ae. Jadi wong tua kok ngongkon tok ae. Tapi gak gelem nglakon. Biasanya akeh ngono iku. Anake sik cilik ngono. Cung nang jamaah di masjid jeng salat maghrib. Lah wong tuane sik jegrang rokokan. Ngongkon tok. Aja sampai sing ngono iku. Zaman sekarang itu banyak seperti itu, ngongkon anake tapi wong tuane gak gelem. Jadi di sini ini jadi menyuruh anak untuk ibadah, untuk sholat, untuk puasa, bukan cuman untuk menyuruh, tapi apa? Harus diajar. Maka penting ya, diajari itu penting. Ojo cuman dikongkon tok. Faslun utawi iku fasal suwiji surutu ijail hajari. Utawi pira-pira syarate oleh nyukupi sesuci, oleh nyukupi sesuci gawe watu. Samaniyatun iku ana 6, samaniyatun iku ana 8. Jadi syarat-syarat diperbolehkan untuk istinja atau bersuci dengan batu. Ada berapa? Ada 8. Ayakuna iku yen ta ana apa ijzaul hajar. Bisalah sati ajar ini ku kelawan telung pira-pira watu. Wa yungkiya ngene sana apa yungkiya apa yungko. Wa yungkiya lan bisa bersihake apa salah sati ajar. Al mahalla di salah siji kitab itu al mahallu, tapi yang benar al mahalla. Al mahalla ing panggonan. Panggonane apa? Ya dubur kalau kubur. Wala yajifalan ora garing apa an najasu apa najis. Jadi nalikane cewek iku mau, jadi telek iku mau nalikane sek teles oleh nganggo watu, tapi lawis garing ya gak oleh, kudu nganggo apa? Kudu nganggo banyu. Gak oleh cewek nganggo watu, tapi kudu nganggo banyu. Wala yang takilan ora pindah apa najis iku gak pindah. Misalnya ndek mano yang ini pindah ndek istilah delewer, istilah apa banyune iku mau uyo iku mau delewer tambah jibrat, maka di situ nggak boleh pakai batu, maka harus pakai apa? Harus pakai air. Makanya orang kalau mau istinja harus disiapkan dulu batunya, harus disiapkan. Walayat rohalan ora yento nekani alaihi yang ngatasi najis apa akharu apa najis kang meneh tidak tercampur dengan najis yang lain. Wala yujawizalan orang liwati apa najis subhatahu eng duburi man wahasafatahu lan kulupe man. Tegese ka helme iku masing
manuke sing Arab iku. Wala yusibalan orang ngenani ing najis maun apa banyu. Wa anta kunan yen ta ana apa ahjaru apa pira-pira watu. Iku tahiratan iku suci. Jadi syarat yang disebutkan musannif itu ada 8 yang diperbolehkan untuk istinja. Pertama itu apa? Harus dengan tiga batu. Syaratnya harus tiga batu. Kalau kurang dari 3 nggak boleh. Harus 3 batu. Sebab 3 batu itu untuk menghilangi najisnya. Kemudian kalau 3 batu itu kurang, belum bersih, maka bagaimana? Harus ditambah. Harus ditambah. Misalnya kok papat durung entek, apa durung bersih, ya kudu 5 sampai bersih. Jadi 3 ini yang ada di sini itu umumnya bisa membersihkan kotoran. Kalau kurang dari situ maka nggak boleh walaupun sudah bersih. Misalkan 2 tapi sudah bersih, maka tidak cukup, harus ditambah satu lagi. Sebab syaratnya harus 3 batu. Ada yang mengatakan nggak harus 3 batu, yang penting ada 3 ujung atau 3 yang bisa membersihkan. Misalnya apa? Misalnya ini bentuknya kan 1/4 ya kan. Bentuknya 1/4 ini boleh ini digunakan untuk istinja ini. Bisa ini karena istinja ini. Jadi ini kan ada 4 segi, walaupun cuma 1, maka boleh. Ini digunakan, kemudian yang ini digunakan juga, ini juga digunakan. Jadi 4 sisi digunakan nggak apa-apa. Ada yang mengatakan seperti itu. Yang penting apa? Yang penting itu 3 kali apa? Mengambilnya itu nggak apa-apa. Kalau dalam yang bagus tetap di 3 batu. Wayung kia mahal, begitu juga harus bersih yang ada di situ. Lecek kotor ya enggak apa istilahnya, harus ditambah batunya ya. Jadi kalau belum bersih ya harus ditambah. Wala yajiban najasnya, najisnya belum kering. Misalnya nalikane nguyuh mau kok kering. Uyuh wis kering, ya gak nganggo watu tapi kudu nganggo apa? Kudu nganggo mari ngono wala yang takil dan ora apa istilahnya gak pindah najise. Misalnya nalikane nguyuh nyiprat dek apa? Dek sikile. Monggo sikile iku mau gak nganggo watu tapi nganggo apa? Nganggo banyu. Iling-iling iki. Dan nalikane nguyuh ngono cur, mari ngono nyiprat dek. Ndek apa istilahnya dek sikile utawa dek pakaiane. Maka enggak apa ketika mensucikan jangan pakai batu, tapi pakai apa? Tapi pakai air. Masa nalikane uyuhe nyipran dek sikile malah mari ngono diresi nganggo apa? Nganggo watu. Gak. Tetep nganggo apa? Nganggo banyu. Wala yatra alaihi akhar. Tidak tercampur dengan apa? Dengan najis yang lain. Misalnya apa? Misalnya ana darahe. Misalnya nalikane nguyuh kok metu darahe. Mongko gak nganggo watu tapi nganggo apa? Nganggo banyu. Wala yujawiza sawhatahu wa sabata istilah luber, mencret. Ngerti mencret? Nalikane mencret kan bisa apa istilahnya menyebar ya kan? Itu gak nganggo watu tapi kudu nganggo banyu. Jadi wala yujawiza sawhatahu wa hasatahu istilah gak luber teko kulupe iku mau. Utawa nalikane nguyuh kok mbek mlaku ngono. Akhirnya jibrat. Iya gak oleh nganggo watu nalikane istinja tapi nganggo banyu. Wala yusibahu ma'un, begitu juga kotoran yang ada di apa istilah kubul kalau dubur iku mau gak kena banyu. Nalikane kena banyu ya wajib apa? Nalikane sesuci nganggo banyu, gak oleh nganggo watu. Wa yakuna ala ahjar tahiratan, watune kudu apa? Kudu suci, gak oleh watu sing najis. Utawa selainnya watu. Misalnya apa? Misalnya kitab. Tapi itu nggak boleh digunakan istinja. Jadi di sini itu nggak harus batu sebenarnya. Pokoknya sesuatu yang kasar. Tahu sesuatu yang kasar? Jadi misalkan apa? Tisu itu juga bisa digunakan istinja. Atau pakaian ini kan kasar. Ini boleh digunakan untuk istinja.
Misalnya lek tangane koncone mau puasar gak oleh. Kau muhtaram dimuliakan gak boleh. Cewek istilah tinggal istinja ngono gak oleh. Senajan tangane iku mau kasar gak oleh. Tapi oleh dienggo siwakan. Ini koncone dijaluk go siwakan gak apa-apa. Tapi harus izin ya. Asalkan kasar tangannya itu boleh. Tapi kalau cewek itu nggak boleh. Walaupun itu sudah kasar, itu boleh. Nggak boleh kalau cewek. Jadi di situ nggak harus batu. Ya, jadi di situ nggak harus batu, boleh jadi apa istilahnya kain atau tisu atau dedahunan itu boleh. Nggak harus batu. Ingat nggak harus batu. Yang penting apa? Yang penting itu yang pertama harus keras. Harus keras. Jadi sesuatu yang tidak keras itu nggak boleh dijadikan untuk apa? Istinja. Kalau batu ini kan keras. Ya. Kemudian tohir harus suci. Begitu juga kalau bisa menghilangi najis. Kalau keramik ini kan halus ya kan? Halus. Misalnya anak kotoran di gini sampean lapi nganggo iki, nganggo keramik. Isa hilang ora? Gak iso, iya kan? Gak iso sebab lunyu. Sebab lunyu maka nggak bisa. Maka harus ada apa? Harus ada kasarnya. Jadi watune kudu kasar lek lembut kayak sing alus kayak keramik iki gak iso digunakno istinja gak iso. Jadi watune iku mah kudu kasar. Misale sarung iki atau iki sorban iso dienggo istinja. Atau tisu atau apa istilah iki kertas terus digenggam. Biasa kan kasar atas ya kan? Digawe istinja boleh. Misalnya biasanya di pesawat ya atau di kereta api gak ana jedinge. Lek nguyuh awuran. Biasanya gak ana banyune ya kan gak ana banyu. Terus piye istinjae ya nganggo tisu atau nganggo apa? Nganggo kertas gak apa-apa, cukup. Sebab istinja itu ada kalanya dengan batu, ada kalanya dengan air. Ya tinggal milih mau mau batu saja atau air saja boleh. Tapi yang bagus itu apa? Yang bagus dua-duanya nggak apa-apa. Tapi yang lebih membersihkan itu adalah air. Ingat-ingat di situ untuk istinja itu nggak harus dengan batu. Tapi yang lainnya boleh. Asalkan apa? Asalkan itu keras, kemudian suci dan bisa menghilangi najis. Kemudian tidak muhtaram yang tidak dimuliakan. Aja sampai istinja nganggo balung. Arti balung? Biasanya balung sapi, balung wedhus kan gede. Kasar pura biasanya. Kasar ya kan? Pincip kan ya? Nggak boleh itu. Kenapa nggak boleh? Sebab balung itu biasanya makanannya jin. Makanannya apa? Jin. Lah misalnya aku mau biasa dipangan jin, digawe panganan jin, terus mbak gawe cewek. Serangan pora jine. Iso serangan sampan bisa diganggu ya kan? Jadi nggak boleh. Sebab syariat untuk tatanan fikih seperti itu. Nggak boleh cewek nganggo apa? Nganggo apa? Nganggo tulange apa istilahnya balung-balung itu gak oleh. Mari ngono lek misale cewek nganggo sendok oleh ora? Lek sendok iku lek digawe mangan ya gak oleh Kak. Wong digawe mangan to malah digawe cewek gak oleh. Ya, aja. Jadi istinja seperti itu. Jadi harus memenuhi syarat. Kalau tidak memenuhi syarat maka harus menggunakan air. Jadi misalnya di sawah biasanya sing di sawah di oro-oro, misalnya di alas kono, gak ana banyu bicarane cewek. Yang nganggo godhong atau nganggo kayu. Gak apa-apa, tetap oleh. Sepenting memenuhi syarat. Faslun ta'iku fasal suwiji furudul wudu ya utawi pira-pira fardune wudu. Sitatun iku ana al-awwal utawi kang kawitan iku an-niyatu iku niat. Fardune wudu ana 6. Asani utawi kang kaping pindho iku nggosul wajhi iku mbasuh wajah. Basuh kudu dibedakno antarane basuh karo ngusap. Lek basuh iku mau banyune iso mili, tapi lek ngusap iku enggak harus Asali sudah kang kaping 3 iku ghusul yadaini iku basuh tangan loro. Mal mirfaka ini sertane sikut loro. Arabi uta kang kaping 4 iku masuk syai'en iku ngusap suwiji-wiji. Minar ra'si saking rambut ora saking sirah. Lek ngusap iku cukup kena
banyu, tapi lek basuh iku kudu banyune mili, aja sampai nalikane wudu iku mau njupuk banyu terus banyune diceblokno maneh lagi diusapno wajah. Akeh zaman sekarang seperti itu, pamane sing apa iku mahasiswa iku biasane nalikane wudu kaya ngene ku mau, bahkan wudu tok gak salat. Wudu tok gak salat sebab apa? Sebab kegiatannya akeh. Eta wudu tapi gak nglakoni salat. Akeh ora akeh wong niku. Zaman sekarang seperti itu. Jadi wudu tok tapi gak salat. Ya. Al-khamis utai kang kaping 5 iku nggo seluri jelaine iku mbasuh sikil loro mal ka'baini sertane polok loro. Asa disutai kaping 6 iku atartibu iku tertib. Jadi fardune wudu iku ana 6. Pertama iku niate kapan? Niate ya nalikane awal basuh wajah. Misalnya nalikane njupuk banyu, kok niat nawaitul wudu'a gak sah wudune. Nalikane niat ya kudu nalikane barengan karo basuh apa? Karo ngusap apa basuh apa? Basuh wajah. Lah misalnya dibasuh wajah itu orang niat, ya gak dihitung itu. Maka harus apa? Harus ngambil air dulu, kemudian apa? Dibasuhkan ke wajah baru niat. Kalau nggak ada niat ya bisa tidak sah wudunya. Sebab niat itu harus dibarengi dengan apa? Dengan permulaan dari apa? Dari pekerjaan. Ntar ada ini. Itu niat. Dan niat itu biasanya hukumnya wajib. Kebanyakan niat itu hukumnya wajib. Apa gunanya niat itu? Perlu diingat, gunanya niat itu adalah untuk membedakan antara ibadah dan kebiasaan. Coba analikan sampean basuh wajah. Biasanya cuma ngeresiki wajah tok. Iya ora? Supaya adem biasa, ya kan? Kemudian wudu sama apa enggak bentuknya? Sama, tapi untuk membedakan antara ibadah dan kebiasaan dengan penting niat itu. Jadi niat itu penting. Jadi niat itu bisa mendatangkan pahala walaupun perbuatannya itu adalah perbuatan yang mubah. Contohnya apa? Nalikane diiku mau mangan, hukumnya apa mangan? Mubah kan ya, tapi diiku mau niate mangan iku supaya kuat nalikane ibadah. Nalikane ngaji iso kuat, ya dapat pahala di situ. Begitu juga adus, ngerti adus hukumnya apa? Mubah. Ana kalane adus iku mau sunnah. Sebab apa? Sebab dia itu niat khususnya di bulan Ramadan iku nalikane adus iku mari maghrib. Sunnah adus bulan Ramadan iku mari maghrib. Niat ingsun adus sunat apa? Wengine ulan Ramadan hukumnya sunnah. Jadi niat cukup, niat ingsun adus sunnah di bulan Ramadan cukup. Adus piye ya kabeh rambutnya ya digani banyu kabeh. Ya kaya adus jinabatmu. Cuman niatnya apa? Niat ingsun adus sunnah. Itu tata caranya. Jadi mandi untuk bulan Ramadan itu diusahakan setelah maghrib supaya apa? Supaya ketika sholat tarawih atau qiyamul lail itu semangat seger, ya kan? Bisa seger. Jadi diusahakan seperti itu. Misalnya kalau nggak bisa ya sebelum maghrib nggak apa-apa. Misalnya waktunya terlalu mepet ya sebelum maghrib nggak apa-apa. Jadi niat seperti itu. Caranya macam-macam. Ya caranya itu macam-macam. Dan niat itu tempatnya di mana? Mahalluha adalah hati. Enggak perlu diucapkan. Nalikane salat ngrentek atine niat ingsun salat ngrentek walaupun tidak diucapkan tetap sah salatnya. Walaupun yang diucapkan itu salah. Misalnya ada salat zuhur, tapi sing diucapna salat asar. Tapi atine ngrentek salat zuhur sah salat. Sebab yang dipakai adalah hati bukan lisan. Ingat di situ. Bahwasanya mengucapkan itu hukumnya sunnah. Jadi wong nalikane salat gak mengucapkan usolli fardhu dhuhri tetap sah senajan apa istilahnya cuman ngerentek atine tetap sah di situ. Ghuslul wajhi, mengusap wajah. Jadi mengusap wajah itu dari mana? Dari sini. Dari timbulnya apa ini? Rambut sampai apa ini? Sampai bawahnya ini, jenggot ini.
Dari atas ini sampai sini. Ini wajib dibasuh semuanya. Lah misalnya wong iku mau biasa ana apa nih? Apa nih sing melengkung nggih? Yang melengkung ini biasanya enggak wajib. Ini enggak wajib. Jadi semuanya ini dari atas sampai bawah. Kalau dari samping dari sini. Apa yang namanya ini? Intil-intil itu tinggi ya. Sampai gini. Ini wajib semua. Kalau bawah ini enggak wajib. Jadi wajah itu ya ketika kita lihat wajah ya itu yang dikatakan wajah. Yang bawah ini enggak wajib. Yang samping sini enggak wajib. Bukan sebab apa? Sebab ketika kita lihat tidak kelihatan. Makanya wajah itu ya ketika kita lihat. Dikatakan wajah ya sebab apa? Sebab kita bertemu hadapan. Enggak selalu liatin, kemudian basuh apa? Basuh tangan. Kalau basuh tangan diusahakan, ingat-ingat, basuh tangan itu jangan dimulai dari apa ini? Jangan dimulai dari sini. Biasanya nalikan ndek keran itu sing diawali teko apa? Teko sikut isi kan ya sing dibasuh. Enggak. Kalau dalam segi fikih itu nalikan basuh tangan itu teko telapak tangan sampai siku-siku. Misalnya kalau diceding langsung dicelupno, itu bagus. Atau nalikan di keran ya yang dibasuh ya harus apa? Tangan apa telapak tangan sampai apa? Siku-siku. Sebab ayat Al-Qur'annya apa? Ilal marafiq. Apa artinya ilah? Yaitu dari awal sampai akhir. Berarti akhirnya mana? Akhirnya adalah siku-siku. Maka ketika membasuh tangan itu dari apa? Telapak tangan sampai siku-siku. Bukan dari siku-siku sampai telapak tangan, enggak. Tapi sunnahnya dari mana? Dari telapak tangan sampai siku-siku. Kemudian mashu syai'in minar ra'si, kemudian mengusap sebagian rambut. Kalau mengusap satu helai, sah apa enggak? Tetap sah. Mengusap rambut itu separuh, setengah tok, sah ora? Tetap sah. Mengusap 3 helai, sah hukumnya. Tapi kalau mengusapnya itu sudah keluar dari kepala, misalnya rambutnya dua gondrong sampai samin, yang dibasuh itu cuma ujungnya tok, gak sah. Sebab itu bukan dikatakan dari kepala. Sebab sudah keluar dari batasan kepala. Misalnya diusap sebelah ini, boleh. Atau sebelah sini, boleh. Atau belakang, boleh. Misalnya saya kira Ramadan kan panas. Akhirnya nalikane wudu apa? Kopiah ditelesi, tinggu, cukup. Boleh itu. Nalikane kopiah teles kan, langsung tinggu. Yang niat basuh mengusap rambut itu boleh. Ya seperti itu boleh. Ya. Sebab itu ablak, lebih dari mengusap. Sebab basah, ya kan? Basah semuanya itu boleh. Kemudian ghuslu rijlaini ma'al ka'bain, kemudian membasuh kaki sampai mana? Sampai mata kaki, itu wajib. Kemudian tartib. Apa artinya tartib? Tartib itu urut. Ya. Fasulun taiki fasal suci, kurang singkat ya. An-niyatu utawi niat iku qasdu sayyi iku nejo suci-wici. Muga tarinan halim bareng bifili kelawan penggaweane syai. Wa mahalla utawi panggonane niat iku alqalbu iku ati. Wa talafatu utawi ngucapno biha kelawan niat iku sunnatun iku sunnah. Wa waktu utawi waktune niat iku ing dalem ghusli awal jusin iku ing dalem nalikane mbasuh kawitane bagian minal wajhi saking wajah. Wa tartibu utawi tartib iku ala yukatima iku yen ora dingini udwan apa anggota ala udwan ing atase anggota kang weneh. Faslun al maul qalilahuna wallahu alam bisawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad.